Nyob zoo nej sawv daws na, hnub no peb npaj mus nram Xam Tawb lawm na. Yuav coj nej sawv daws nrog peb mus saib lub nroog Xam Tawb saib zoo li cas na. Nyob rau Xam Tawb no los yeej tuaj tsis tau txog li. Ces hnub no peb npaj mus rau pob nram Xam Tawb na. Sawv daws nrog peb mus saib nroog Xam Tawb thiab yuav pais los puag nrad mus nrog Huab nkawd noj tshoob na. Ces peb tuaj koom lawv rooj tshoob nyob rau puag Xam Tawb na. Nej sawv daws nrog peb pais na, toj roob hauv pes mas zuag nkaws li no xwb. Kev tuaj mus Xam Tawb no ces kev me me ntxhab ntxhab lawm xwb na. Nej sawv daws nrog peb mus saib nroog Xam Tawb lawm puag nrad, peb yuav mus li ob hnub peb hnub mas peb thiaj tau rov qab los na. Nej sawv daws nrog peb sib caum pais, pais saib nroog Xam Tawb txog nrad peb yuav mus saib dej tsaws tsag lauj, yuav mus saib ub saib no thiab na. Es nej sawv daws npaj siab nrog peb pais na. Saib txog nrad saib zoo li cas na, nroog Xam Tawb na na. Peb tseem nyob teb chaws no los yeej tuaj tsis tau txog thiab na. Yog nyob rau ib qho nrug deb heev ces yeej tuaj tsis txog ces npaj no thiaj li txiav txim siab tuaj mus kom txog. Pob nram nroog Xam Tawb no ces nws dua puag nram qab deg puas kiag ciam teb Nyab Laj na. Txog nram nroog Xam Tawb ces mus li kaum tawm lav xwb ces txog ntua ciam teb Nyab Laj na. Yog no yuav muab thaij me ntsis me ntsis no rau nej sawv daws saib na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no peb tuaj yuav txog hauv lub nroog Xam Tawb ntawd na, txog tom ntug nroog na. Ces ib pliag saum no nyaj peb mus txog tom lub nroog ces peb mus txog tom dab Huab nkawd lub tsev tshoob na, ces peb mus so tod nrog lawv ua hauj lwm tod ces yuav mus hais tshoob na. Ces tam sim no peb txog kiag ntawm ntug nroog ntawd na, ib tsoom phooj ywg nej sawv daws nrog peb saib na, nroog Xam Tawb mas nws dav, tiam sis neeg txawm tsawg tsawg ces nws tsis tau muaj neeg coob heev na. Ces tab laj los txawm me tsis tau loj thiab, vaj tse los lawv tsis tau ua ntau thiab tsis tau ua zoo heev ces tsuas yog ua me ntawm uas tab laj thiaj li zoo me ntsis xwb na. Tom tej ces lub nroog no nws txawm ua hav ka la mas, hav uas nroj hav txiv yeem na. Nej saib lub nroog Xam Tawb no mas roob ntsia nkawb nkaws pob tim tej xwb thiab na. Toj roob hauv pes vas zoo tshaj plaws li na. Ces nws muaj ib tug dej ntws kiag los phaj lub nroog thiab na. Nroog Xam Tawb no nws yog ib lub nroog zoo thiab tiam sis yog nyob deb ncua rau pob nram qab deg puas ciam teb Nyab Laj no lawm ces neeg yeej txawm tsawg heev na. Yuav muab thaij ib qho me ntsis no rau nej sawv daws tau saib thiab tau pom xwb na. Nej sawv daws nrog peb mus saib lub nroog Xam Tawb no seb zoo li cas na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tuaj txog na, tuaj txog ntawm, tuaj luag nkawd tsev no na. Tsev yog lub no. Seb koj niam sawv puas laib los. Pab nram no ntej tuaj na, peb mam li lawv qab tuaj. Koj pab khaws nyob tod, nyob tod na. Ib tug tham tsov ib tug tham dais los? Ib tug tham tsov ib tug tham dais tiag.